Ladak korte lapen ingjir atum, nimarli atum aphan, nelitum lapen neli ahin pen kachesong kardom pajirlo, kardom. KSA pudet kali, ladak ke Karbi akhei atumsi nangchetonglo, kachesong pusi pudamji. Ilitum aphan pupu, Karbi atum ke kaike matame dojoi titik lu pikpik pu. Kilu kali. Kilu kali. Kanghon kangjinso the-o apot. Kanghon kangjinso the-o apot. Sita ning chibi nangji. Je labangso kanghon kangjinso ajoinesi ilitum ke pinso osomar atum same pini itanlo pu kali. Ining kipunglo pulote ili Karbi atum ta ining pungthek pame, labang ke ining chibi pame nangji. Lasi ajat le chethannon. Amuti alam abang ke, labangso akachesong abang ke khei isi angbong ning isi kedo nangji aporlo pusi neli abang pudamji. Lasi halabangso ning isi along, ning isi kedo nangji along neli kepudamji abang lapulo, pamhet nelitum chingvailo, halabangso along ethe abang ke nelitum clear cut, pini ladak kedo arat, kachesong arat, lapen Karbi arat do-an ave-an atum aphan kapachini alam abang lapu alo, arju pamenon, je rat akari KSA isivet do nangji pu akamatha along nelitum chedon pamelo lapen akenangsot lo pulote. Akenangsot pini arni, pini non amat isivet dopo pulote nelitum ke non mata ready lo chetokpo lapen arpu pen che-o nangji pu same nelitum abang ke arpu pen ta che-opo. Bonsitame khei akesung lo apot halabangso akesung along abang ke arjap pame nangji, madu le nangchari nangchalom pondoi. Nelitum thang alam ave, sitame non ke khei kesung aporlo apot ilitum non Karbi Lo Charli Asong mate Karbi Students Association atum abang ke isivet nangdo nang pusi chiningrilo nelitum ahin pen. Lake Karbi arat akemang pusi neli abang pudamji, ladak ke neli jongjong ale dak nelitum Central Committee atum akematha jongjong pu alam kali. Lasi rat akemang abang ke ilitum rat akemang along ke ilitum dodun vek ni do, lapen kadokave nelitum a-members atum ta nangchedonlo pusi neli ning thelo. Chedon na chedon na. Lasi puthot pachini thulo. We are ready. Pini angbong le ilitum jongsi isi donang pulote nelitum ready lo. La-an avelo. Lasi kechesong abang ke ington nangnelang. Kechechok kechetheng pen abang ke ilitum nahok ta le damde. Ilitum akachesong abang ke plut duji labang ke ning chibi pame nangji. Lasi non abang ke laso apor isi ta dolang, non very sensitive ala ado ilitum konane khei khei alam ta nangle hoi hoi ason vangjuilo, nangle hoi hoi mane nangle-elo. Lasi halabangso along ta ilitum cherok tok nangkokji abang ke kenangsot. Athema ilitum aphan abang ke sari phale pen ta ilitum abang nangkeberi atumsi do. Lasi halabangso alangtum akemang along abang ke ilitum ludu nangne, lu nangne sitame ilitum mo pen ilitum kongchun abang nangthan ateng ilitum bidi pensi non abang ke parting nangpo, ilitumsi parting nangpo. Nangtum dele bidi kanglim patu thek kali, nelitum ta bidi kanglim ta thek. Lasi kadokave kachesong akorte angjir atum aphan puthot pachini thulo, labangso a-message nanglitum kadokave aphan ta thannon, pachininon, KSA abang ke isivet dolo nang, nelitum ke ready lo, pini amat pusitame nelitum abang ready lo. Lang melo kalo, kurang. Khei kachesong pangtang nang ma? Khei kachesong pangtang nang ma? Khei kachesong pangtang nang ma? Choro lo kadokave aphan ta. KSA, long live! Choro lo, akai. Maiphu, Karbi Lo Charli Asong. Thangde, hola. Kadokave ta mo pen ke lam ta arjulo. Lun ta, lun kimi ta arjulo. Kachesong lun tame, khei lun tame. Ilitum along non do, ilitum akesar lo, Bey sir, alangli abang ke lun barim pen le kachesong alun abang arjupon lonang. Lasi non abang ke alangli aphansi pajirilo.